Mui kessú hotá lamaim buli, video banaim buli aiccílum. Banaim, ehón banaim, óde óde hotá házir no. Mui gurubot tuli anim. Lekin mui uán hoitó samodde, hotá iín hono gurubor mazé hoóde hotá yó no. Ar Rohingya koum yó beggíne buzíbolla. Hámica añára news zettór mazé lamair, TikTok or mazé, TikTok or mazé onora hoi faro, hár media tínare TikTok or mazé mani bicí. Te ere Mog, Borma, hár zati beggín bicí. Kalla TikTok or mazé beggín bicí de kalla héen hoilé, TikTok or mazé bicí, hóbor tottaza like gorówa. Tottaza like goré, TikTok or mazé hóbor dangori mile. Kéyal goijjó. To Facebook, Twitter or mazé zasé, hom zasé ítara like goré, ítara zetarattí elóm torika asé, ítarattí like bicí gorí diriya. Tóile TikTok or mazé beca bicí asanor sáte lot faba. Tóile ehón mui ítara mobbagi ókkolor ladde, kaintu kalla. Ar hítara lobi ókkolor mui video no lamam héen hoilé zasé, 10-15 wa video lamaiyum. Borma hotá loi kéyal goijjó, mui Mog hotá no hoóm. Óto ene mui tutule Mog hotá no hoóm. Mog hotá hon molla buli negative, mor positive bútore no. Tóile íba añárar zati no, añárar koum no, Mog hotá añárattú no lager. Buijjó né? Hétolla morgá mui no buzí, mui Mog hotá no hoóm. Mor video mazé beggín Borma hotá. Toi zedún mui Rohingyar zobanor mazé foila sáde buzái di Borma hotá loi zedún video lamaiyum, ar Borma hotá loi zedún video lamaiyum, iínoré zasé, ziín ítara lobi ókkol asé, híinoré zuab ziín mazé diyum, híin zasé tarár torfóttu ehón beca bicí tung dhain gorér. Tung dhain mani ki hobar né? Zuab doinna niyóille de hétolla. Te báiyain diyo like gorór uwa. Te zuab doinna zettó niyóilli. Te híndilla kaintu kai adde promi naiye tarare yó zuab dir uwa beca bicí video mazé. Te zuab didde hétolla. Ehón kaintu kai adde promi nai mor fisali foijje. Ítara midiyar manúic ó, Tuambi Naingore, midiya ttu interview gorér de din rait. Din rait interview gorér. Tuambi Naingor ziran nai. Tuambi Naingor zuab dedde. Híndilla kaintu kai yó yiánti aijja haillar bútore kaintu kai niyóli aiccé, atin kaintu kai goli gil goi. Buijjó né? Kaintu kai niyóli aiccé, tóile kaintu kai yó. Tóile tarattú ódde midiya asé. Mui Rohingya báiyaindóre hoitó samodde. Te tarár midiya híine ki goré, uda mui ID kúli no faram, TikTok ot ID kúli no faram, tarár video ókkol aiyé de. Te tará more like gorér uwa. Te like gorér de mana ki, tará hoódde iín hotá añára fúni na, héen hoódde hotá iín eriya. Iín óilde midiya ókkolor, ítarar interview ókkolor hotá. Tóile iín kiyólla aiyér atin? Héen kiyólla gorér, héen oziranor kiyólla laiggé, añárar ID r fisali, añárar fisali, tóile añára zuab didde hétolla uwa. Te hétolla añára video tediyo banailé, onorattú, zatilla de zobinolla kéyal goijjó. Añáralla no. Añára tuáñralla zobinolla zatilla gorídde. Buijjó né kiyólla? Hítara din rait gúm nai uwa ehón. Ar Rohingya Salvation Army e maijjilóti din rait gúm nai. Tóile yar agottí tará lobi ókkolore fattór dóilla gorí zuab diya giyé. Ótoi né? Te Myanmar Naingor manúic beggíne fúne fán, zati beggíne fúne fán. Óine? Tóile añárar hotár mazé honó hosúri dibolla ítarattú ekkán rasta nai. Añára héndilla gorí hoi arekkán, zibá Yekhe Lumiyo buli hoiya, Mog Mog, Yekhe Lumiyo ítara. Añára híyan hoi duwa, íba Rakkain no. Te Rakkain zibá assai asé, íba honó larai no, farai no, íba asé, thair honda boni asé. Te ítarare añárattú zuab fúni za gorí diya gorér uwa, zuab di diya tolla, ítara sutiya gorér, ítara sur gorér, ítara mica hotá hoór, ítara koumore zuita hotá hoór, ítarar fos mor din no hoó. Ítara hon zagagan dohól gorér ei din no hoó. Hín zettór mazé zanai dir, tóile buzér de ki ítarar bútore moris foijjé. Ítarar bútore tui koume niyoli zaibolla cúrute na tafaki ói zargói tarar bútore. Hétolla añárar fisali tará hoódde hotá hín, añárar video ID nam dóra tuli tuli zasé, ítara añárar hañse foóñsa. Hétolla Rohingya zatire hoóde zamodde, iyai kaintu gaadde, ítaratte honó rasta nai, honó hargor nai hín. Ín koum no, zatiyo no. Ítara sirif hosara gorón. Bukda bata bulo, ó sirif hosara gorón ítara. Tará ek dagote Thailand lumiyo hengo, ar dagote Thailand lumiyo bóle hoi, oinno Thailand asé de ítarar loi ettefak óito sa. Ehón hítarar bútore kusol angula di añára Mema Muslimor bútore añára hotá hoi din. Mema Muslime berai dóijje tarare. Buijjó né? Ítarattú ar honímikká háribar zu nái. Hétolla ítara foñsi giyé goi, foñsi zaibar ottó óiye. Hétolla video tidiyo banaile onora like goijjó. Allar waste. Like hoó de yián endilla zinis zatilla. Añárar fósolla. Añárar raitolla. Like hoó de yián híyanolla. Añárar azadilla. Óine? Sirif like hoó de yián molla no ówa. Tar mor hotá zodi honímikká zodi anzam foredde óile like kiyólla dita? Zatilla hóraf ódde óile kiyólla like dita? Fósolla hóraf ódde óile kiyólla like dita, añárar fósolla? Híndilla no to. Te tuáñra net tun goródde re, uggúa uggúa zodi híndilla like dóde óile, hodún like óibo? Meédin ekkán document tuillón de, Maipunna Rohingya namor bore, íbar mazé asé million házar asé maincé like goijjé. Te ítarar moónti ki óiye, kafer ókkolor moónti, tuáñra asé lati maijjé mane íba. Añára Rohingya óne no sa buli hoi, million házar asé like goijjé bái ende. Kiyólla? Documentor foto tuile de hétolla. Añára Rohingya tammain tuile de hétolla. Óine? Toi hétolla hoóte zamote like goijjó hás gorí. Kiyólla ítara añárar fisale laiggé. Trump e nai adde kantu, kaintuga. Naijjó kaintuga radde, añárar fósor babote ziba video añárar Halek sabe video lamaiyé, Haleke video lamaiyé, híba adde, kaintugar híbare dinuware tak gorí mui video banaim. Dinuware tak gorí video banai, kaintuga hoiyé de hotá yíanor bore zuab dim Borma hotár bore, añárar Haleke hoiyé de hotá yíanor bore mui azem gura Menaingor báiyain koumore buzai dim beggúnore Borma hotá loi. Añárar Haleke ki hoiyé de yían, Borma hotár mazé Mogore ki hoiyé de yían, Mogore keéngorí maijjé de yían, Mogore gáte keéngorí maijjé de yían. Mora keéngorí ferai anor, ferai aníbolla hoiyé de hotá yíanore mui Borma hotá buzai dim. Gura koume buzé fán. Óto ene? Toi Borma hotár mazé ar Menaingor mazé militaryr babote yó. Mane añárar fósor babote yó, ar kaintugar babote yó mui hotá hoim videot. Assalamu alaikum.